Quel est ton artiste préféré? Yella Marc Lanfleur, c'est, xas akka mačči d taqbaylit i ixeddem, mais voilà, c'est-à-dire le son, acu i ixeddem et tout ça, côté texte, que ce soit mélodie et texte, j'aime vraiment bien. Après, yella yiwen ar ɣur-neɣ, i Leqbayel. Bon, la musique kabyle, aṭas i yellan, ḥemmel-iten et tout ça. Après, yella yiwen, malgré que mačči d chanteur, mais c'est quelqu'un i ixedmen aṭas i teqbaylit. D'ailleurs, tura aṭas ur t-yessin ara. Muḥend Ɛarabi Saɛud. Zemreɣ ad d-iniɣ balak, déjà aṭas i iɛawen, les chanteurs ur t-id-ttebdaren ara et tout. Mais i teqbaylit en général, yewwi-d vraiment aṭas n leḥwayeǧ, hein. Tt-id-yewwin Massinissa, Jugurtha, les histoires akk i nsell ass-agi-ni, c'est mačči weḥd-s kan. Bon, il y a une équipe derrière et tout ça, mačči ḥaca weḥd-s i yella. Mais quand même, c'est d netta i yellan comme leader.